cha UDF, Right Honorable Lillian Patel MP, Honorable Secretary General, Honorable Generino Lehman, my members, Amina Sankidwa, a National Working Committee, my delegates onse amainda bambo. Ine kwa ine ndukufuna kupereka mafuna bwino kwa onse amene asankhidwa pa mipando yosiyana-siyana. Ngati ma members a National Working Committee, ngati ma members a National Executive Committee, kuti tikwire ntchito limodzi kukutumikirani pamene tikupita pa ulendo ku chisankho mu 2025. Koma ndikudziwa kuti ulu unali mpikisano, ndikupempha kuti ma members amene sanasankhidwe ulendo uno tisataye mtima. Mene analankhulira a chairperson Antendere Network, tiyeni tiyike chikondi patsogolo, umodzi patsogolo, tipitirize kutumikira chipani chathu cha UDF. Ndikuthokozeni nonse ma delegate chifukwa chozipereka kuponya vote. Ife timakhulupirira democracy. Ndiye ndikuthokozeni nonse mmodzi kuti simunatope mpaka na nthawi ino pamene tikupita ku makhomo kwathu, kumadera kwathu, ndikuti zikomo. Komanso zikomo wapadera upite kwa a chairperson a convention yathu amenenso asankhidwa ngati president wa women's wing, Honorable Aisha Adams MP. Ndi komiti yanu imene ayendesa convention, wachuli anu, a deputy anu, ndi onse amene ali mkomiti imeneyi, Honorable Mike Antoine, zikomo. Komanso mwapadera ndithokoze Antendere Network for delivering an excellent election process. A chairperson, tukuti zikomo kwambiri. We are most grateful. You have provided an excellent service and you have shown that democracy works. Zikomo kwambiri. Potsiriza penipeni pamene tikubwerera makomo mwathu, madera amene tikuchokera, ndikufunireni kuyenda kwabwino. Ntchito iyambika posachedwa apo. Timu imene mwasankha posachedwa apa, imene mwasankha lero, ikhala yokukumana posachedwa apa kuti tipange program yathu imene tiyendere ku chisankho cha 2025. Ndiye mukhale okonzekera, tikhala ndithu tikulongosola mene tiyendere ulendo umenewo. Mawu anga otsiriza pa zonsezi zimene tapanga lero, kuyambira dzulo mpaka na lero, tidziwe kuti mphamvu zonse ndi za Mulungu. Tikhale tikukumbukira kuti mphamvu zonse ndi za muno wace Mulungu. Mwatenga mawu amenewa, tsiku lililonse palibe chosatheka. Titsogoze Mulungu wathu. Zikomo kwambiri. Mulungu akudalitseni. God bless you. Zikomo kwambiri.
komesaho mu mzinda wa Blantyre kumene kunali convention ya chipani cha UDF. Convention imeneyi yayamba dzulo ndipo lero yafika kumapeto kwenikweni ndi apa. For the next 5 years, one critical thing that we've noted as well here is the lack of how are you going to handle this concern that most of the candidates from the north have not made it into the elective conference, have not made it into your cabinet, so to speak? Yeah, I mean, this is a democracy and the power of democracy. I think we have to recognize that the delegates were given the right to choose, but also I can see broad representation in the National Working Committee. It's the top 16 that will be governing the party, but there is a provision that allows for other members to be appointed to senior positions of the party. And we will take into consideration issues to do with gender, youth, as well as regional representation, so that every Malawian is represented. Moving forward from here, what next for UDF and what's next for you as the torchbearer? Then the next move will be the National Executive Committee or National Working Committee to meet to form the National Executive Committee. That will be the next order of business, and then from there there'll be the program that will follow from the consensus that will be established by the next. You have said a campaign like no other we are expected to see? You wait and see. You wait and see. I'm very excited about this. You wait and see. Okay. Maybe looking at the situation on the ground, 50+1, are you worried that UDF maybe you will not make it as a single entity? Well, you watch what's going to happen. I'm very confident about how we're going to fight this election. And I think, as I said, you wait and see. We are very confident, and I'm very confident, and I believe we're going to put together a very formidable campaign. Others have been talking about working together as political parties, coming together, going to the elections 2025. From here, you are meeting as the national executive. Should we expect anything to that effect from the UDF? I've made it very clear that UDF will be the torchbearer to the next election. We don't rule out any parties that want to work with us, any members of society that want to work with us, but we are moving as torchbearers into the next election. Congratulations for Mbidira. Chimene chapeza ife kuunguza kwathu kuti mndandanda wanthu omwe apambana palibepo amene wasankhidwa kuchokera kuchigawo chakumpoto pa omwe amapikisana. Imeneyi ndi nkhawa kumbali ya democracy, so to speak, komanso mphamvu za chipani cha UDF. Muthane nazo bwanji, mukoze bwanji anomaly of zimene zachitika kuti? Monga mukudziwa kuti ndi mphamvu ya democracy kuti pamasankha osatengera zawo mene kapena chipembedzo kapena mtundu anthu amasankha ndithu ndi democracy. Pali opambana komanso pali ena amene sanapange bwino, koma kutengera kuti chipani cha UDF chikuyimira Malawi onse, madera onse a dziko lino, mitundu yonse, tiyenera kuunika pamenepo kuti tipanga bwanji. National Convention yasankha mipando 16, the top 16, phatikizaso wing ya chinyamata ndi azimayi, koma tikukhala pansi ngati National Working Committee kuti tikhazikitse National Executive Committee. Pamenepo tiyang'ana ndithu kuyang'ana kubweretsa azimayi, achinyamata, komanso anthu amene andikuthekera kuchokera madera osiyana-siyana. Nkhani imene tikambirana National Working Committee. Mchitsogolo chikhalidozani tinamva dzulo mukamba kuti sitiona kampeni yoti sikayione kosokomalani munakamba konse zoti simuyikonzeka kukhala mkhwapa mwachipanjicho somwena tangoti tsindikirani zimene zimunayankhula ngati mtsogoleri, koma mwena mkutheka mupita tsopano ku komiti yanu yapamwamba ndikukauzidwa zinthu? Kuyambirira tikumana ngati National Working Committee kuti tigwirizane kodi masiku abwerawo kampeni tiyamba bwanji, koma chinthu chimodzi chimene ndifuna ndinene lero, chisankho chokubwerachi UDF ikuyima pa chisankho cha chaka chammawa
chikonzekera chafikira Malawi. Ndifuna ndikutsimikizeni kuti tikatha 11 months ikubwerayi muzandifunsa, muzabweraso muzaona mene takwaniritsa zinthu. Mudikire mukuzaona. Mudikire. Zikomo kwambiri. Thank you very much. It's been a pleasure. Pleasure so much. Chabwino amene wandithu ndi atupele muluzi mtsogoleri wa chipani chimenechi cha UTF. Atupele muluzi apanga asankha kukhala amene atsogolere chipani chimenechi pa chisankho chimenechi kubwera mu 2025, komanso akhala mtsogoleri wa chipani chimenechi cha UTF mu 5 years imene ikubwerayi. Ndiye kuno sitinali ndekha, naine zanga Dave Gadama amene ndithu akhale akutifotokozera amene chisankho cha convention imeneyi chayendera kukupatsani ndandanda onse wa anthu amene asankhidwa. Tingofotokoza kunena kuti atupele muluzi asankhidwa popanda opikisana nawo, amenewo ndithu asankhidwa pa udindo umenewo, udindo umene unavuta kwambiri ku convention imeneyi. Makamaka pa zisankho zimene zimachitika convention inali udindo wa secretary general wa chipani cha UTF. Pa mpando umenewu panali anthu atatu amene amapikisana, ndipo panali Ken Ndanga mmodzi mwa iwo, komanso Generalino Alemani amene asankhidwa kukhala ndithu secretary general kapena kuti mlembi wamkulu wa chipani chimenechi cha UTF. Ndendi nizanga apa Dave Gadama amene wakhala ndithu usiku wonse ali pano. Dave, ukuoneka wathodwa kwatichera tiyamike kuti kwachichera ka anzathu mwaswerako bwanji? Ipeso ndaswerako bwino. Usiku unali usiku otentha kwambiri, usiku wautali. Mwina akungu aonetsa kwa ufotokozera amene akutionera pakadali pano kuti usiku umenewo chenicheni chimene chimachitika ndi chani fa iwe ndeso unagona? Pano chachikulu chimene chachitika ndiye kuti National Executive Committee ya chipani cha United Democratic Front yasankhidwa, ndipo taona posachedwa apa atupele muluzi amenenso asankhidwa kha president wa chipani chimenechi popanda opikisana naye, akuperekanso uthenga wawo omaliza kwa National Executive Committee imeneyi. Mwina kwa anthu amene ena angodzuka kumene anaphaka tulo, titha kuwafotokozera maudindo amene chidwi chili pamene dera kwa nkhani yayikulu ndi imeneyo. Tiyambire chakumusiku ku youth wing, treasurer general amene wawina kumeneku ndi Omar Kadewere, pamene ku youth wing komwe ku secretary general secretary general Yusuf amene nene kuti youth wing president Yusuf Taibu Gula Chinyamata limene. Secretary general wa Amai Janet Gwaza, president wa Amai Aisha Adams, national director of research atenga udindo umenewu nda Aisha Maundala. Komanso ndikuona komboyoku ndaona a secretary general asopano mwina ndauza kuti a secretary general musatithawe tifuna tiyankhule nanu pano timalizitse maina awa pamene udindo wa Deputy National Director of Political Affairs umene wapita kwa Gilbert, last name uyo tilifufuze bwinobwino tifotokoza bwino. National Director of Political Affairs udindo umene wapita kwa Yusuf Mwawa, pamene a Deputy National Organizing Secretary amene wa first name ndatupere koma sitinali malitso kumva bwinobwino titolereso ma details ena. Deputy National Director of Elections pamene pa atenga ndi Amusa titolereso ma details bwinobwino adzina limenero. Usiku nali wautali. National Director of Elections udindo umene wapita kwa Yusuf Sambo, pamene National Director of Campaign udindo wapita kwa Esther Jolobala amene wanda MP. Udindo wa Treasurer General wapita kwa Yowoyane Mponera akuchigawo cha kumpoto oku, pamene Deputy Publicity Secretary udindo umene wapita kwa Alabana Chilungo. Udindo wa Publicity Secretary wapita kwa amene wandi Dyson Jangia
ndipo a secretary general achipani chimenechi tsopano ndi a Generino Lemani. Chabwino alemani tikhale tikuyankhula nawo posakhalitsa apa wakambapo nkhani yokhudza maudindo osiyanasiyana amene asankhidwa. Ndimalize ndi omalizira umene uli ndisati omalizira koma second to last umene uli wa second VP umenewu wapita kwa mayi Victoria Mponera udindo umenewu. Ndiye anthu amakamba unena kuti amamva manong'onong'o kuti ayikhala ngati mchigawo chakumpoto anthu sanasankhidwe mwina iwo akhala kunoko usiku wonse anthu akumpoto waitsatiranso bwinobwino convention imeneyi tupere muluzo nati anthu ayankhula zomwe akufuna kupita chitsogolo mwina akonza zinthu ngati zimenezi. Your observation mene anthu akumpoto anachilandirira kuti ambiri sanasankhidwe maudindo ameneyi. Chisankho ndi chovuta zedi chifukwa chokuti chisankho sichiyang'ana region. Anthu amasankha amene akumufuna. Amasankha munthu amene akumufuna. Komanso chimene ndapanga noti kuchipani cha UDF ndi zipani zina zingapo nchonena kuti ali ndi maudindo ena amene amagawa kuwapereka ku region ena kuti udindo uwu tikufuna kuti munthu achokere ku Eastern region uku achokere ncholinga choti maudindo aja agawidwe mofanana. Ndiye mwina nkunena kuti mmene ndikuonera sindikuona pamene pali nkhani yayikulu koma mwina nkuti aliyense amakhala ndi zoyembekezera zake. Ndiye kuti udindo ngati wa Treasurer General for example amapanga contest okhaokha ku north wapa center samaloledwa waku south samaloledwa. Chimozinso maudindo ena ngati kuno ku south ku east ku south ku east ndi ku central alipo ndithu specific anthu amenera kupanga contest udindo ngati umenewo. Ndiye mwina akudziwa bwino angafotokozere bwino achipani koma from what I've gathered so far ndikuona kuti ndithu so far zaenda mmene momwe. Chabwino anthu akuti mene zayendera ndi mmene momwe tikhale tikuyankhula ndi mlembi wamkulu wa chipani chimenechi amene wangosankhidwa kumene komanso ndithu Nzanga Kathe Maulidi amene ndithu ndamuona akhalenso akubwera nthawi ina iliyonse kuti atifotokozere kunena kuti convention imene yayenda bwanji. Ndiye apa ndili ndi Alemani amene asankhidwa ngati Secretary General. Poyambirira congratulations. Thank you very much. Chabwino mwasankhidwa kukhala Secretary General wa chipani chimenechi cha UDF. Zisankho zikubwera 2025 zipani zina zapankale ma convention yawo asankha kale ma Secretary General inuyo wachinyamata mwina tipozana kuti anthu mwina akukhala kuti sakudziwa anthu ambiri kunkhani ngati ayembekezere zotani. Ambiri ife timakondoganiza kuti mwina utsogoleri timachita kungopanga ngati mwali ondelero koma utsogoleri it's a process timachokera patali kufika pa point kuti umapya ndiye ukapya munthu you're out there to serve yourself kuti anthu aphunzire chaino aphunzire chinthu mwa inuyo mandimva right. So chinthu chimene chocho ndi chimene chimandipanga so inspire ineyo ngati Generino Lemani achinyamata for instance ukapena anthu amene amazikayikira kuti zinthu zinizotheka kupanga ukachusa mantha ukakhala ndi mphamvu kupanga vibe for chinthu chimene mufuna ine sichotheka tona ife nyamata pano tikutha kutenga ma leadership roles ngati manene one of our patrons Zilo Jwambo kuti achinyamata pano but it's high time we start taking our ndi mafotokoza kuti achinyamata akwena azitenga nawo gawo azitenga nawo azipeza mpata opanga participate in politics. Mwina inu ngati achinyamata 2025 ikubwera Secretary General amalawi ayembekeze zotani wa Secretary General wa chinyamata. Choma ayembekeza Malawi nchona kuti there's a new generation that is rising in the UDF. Mbado amene ukuziwa kumene kuchokera maso ukuziwa kumene kupitira. You should understand that the UDF has got a rich history. And if you have got a rich history, that means you should have a vision. So dziko lathu linolo so anthu amasompenya anthu amene angathe kuona kutali koma what I can advise I can say is that
if you understand kumene kuchokera umazwaso kumene kupita. Right? So anthu aziwe kuti ku UDF Secretary General tindi team, not just myself koma mona anthu amene asankhidwa pachapo ambiri nanda chinyamata kwambiri azimayiso as well kuonesa kuti chipani cha UDF chopanga include alliance, even women empowerment maona azimayi akha kutenga. We've got for instance Treasurer General Nzimai, which is the first Treasurer General kama Nzimai. So it's showing you that the UDF mene kubera panopa itimi atulete kubera itimi yokawina chisankho cha 2025, and 2025 will be prosperous. Mene anachitira makola tumbuyo will repeat it again this time around. Thank you. Ndiye posakhalisa pataona zipani zambiri zokumachita mchitidwazo awa amagwiritsa ntchito achinyamata inu achinyamata komanso muli pa udindo waukulu mwina mupange chani kunena kuti nkhani zimene zokhudza ziwawa pamene zisankho zikubwera tithane nazo. Choyambirira ifeyo ngati achinyamata tikuyena tizitakhani ma values chifukwa tikakhani ma values sitingamapange zinthu zachiwawa. Munthu amene amakhani ma values amazilemekeza yekha amaziwa amaganiza moyenerera kuti aone cholondera ndi chani choyipa ndi chani. Zomagwiritsa ntchito achinyamata kuti azingokhala ngati owagwiritsa ntchito nthawi zambiri zimakhala anthu amapanga zimene nthawi zambiri amakhala kuti utsogoleri wawo ndi wa manipulation, angopanga manipulate mwina akuagula kapena kumaopseza. But in end fund auza kuti achinyamata panopa we need to change. Tikuyena using a different style of approach. Tikuyena khala ndi inspiration, tikale pange inspire. For instance myself, I'm 36 and young, but I want to inspire. And achinyamata nzanga kuti musamango khala ongogwiritsidwa ntchito, mukhale anthu olimba mtima oziwa kumene mukupita kuti uchinyamata wathu tikhale wabwino ozizindika chimene tili tsogolo likhale looneka zikoma. Chabwino amene wandithu ndi General Lemani amene asankhidwa ngati mlembi wamkulu wa chipani cha UDF ku msonkhano waukulu wa chipani chimenechi. Nde apa ndi nzanga Kathe kuyambira dzulo wakangalika kwa basi kuthamanga lero convention yafika kwampeto kwenikweni. Mwina ukhoza kulankhula zotani za convention imeneyi? Kwambiri nditaonena kuti convention imene momwe anayikonzera ku UDF anachita zinthu zadongosolo chifukwa tikaona momwe zimachitikira ku ma convention ena pano ma delegates akunyamuka kukwera mabasi akubwerera mmakwawo ku ma convention ena kumafika kuti agona chezera pamalopo mawa lake mwina kupitirirabe kuvota. Ndipereka chitsanzo cha ku Malawi Congress Party kuti lero achezera ngati kuvota mawa lake kumavotabe zotsatira mpaka ndikulengezedwa madzulo a tsiku linalo anthu nkunyamukanso kumapita kwawonso usiku wa tsiku linalo. Tikaonanso ku DPP idandachitakonso mwansangasanga ngati momwe achitira kuno koma tinaonanso kuti anthu amanyamukako chakumasana kumapita mmakwawo pomwe kuno pano nthawi ndi 15 quarter past 6 koma tikuona kuti anthu kunoko zonse zatheka atsiriza alengeza zotsatira zachisankho komanso atupere muluzi ayankhula kutseka mwambo umene ndipo ma delegates akupita mmakwawo nthawi yabwino. Ndiye zimenezi zikutanthauza kuti ngati delegate wina amakhala kutali kwambiri akafika kwawo ndithu nthawi yabwino. Anachita zinthu zadongosolo. Dzulo panali ndondomeko yomwe amapanga kuti kumawerenga uko anthu akupanya voti kumawerenga. Ndikukhulupirira kuti zimenezo ndi zomwe zathandiza kuti mwina achite ngati mwansangasanga. Ndimaona dzulolo kuti mwina atha kumaliza nsanga dzulo lomwelo kuti momwe zinalili momwe amawerenga ndimaona ngati kuti mwina atha kumaliza mabanda kuja alero komabe kufika nthawi zinoti zonse zatheka atsiriza ndikuonabe kuti achita zadongosolo achita za nsanga. Chabwino mwina kupatula za madongosolo amene achitika amene pa nkhani yokhudzano chisankho chimene chimachitika ku convention imeneyi. Ma convention amene taona mbuyomu anthu angapo apitapo unopposed kunoko president anapita unopposed koma maudindo ena angapo tinaona kwa anapanga contest. Ukhoza kusiyanitsa bwanji ndi ma convention ena amene taona mbuyomu? Mwina kusiyanitsa kwake Innocent ndikuona kuti ngati ku MCP maudindo opikisana analipo ambiri ndithu. Maudindo analipo ambiri pa tsiku limene maudindo analipo 18 opikisana. President kumeneko anapita unopposed. Zimenezi mu zipani zonse momwe tayenda komwe apanga kama convention anthu akumapita unopposed ma president. Ndikhulupirira kuti zipani zimenezi tikayika ngati chitsanzo ku MCP. Ku MCP achakwera ndi president kale wa dziko lino. Ndioti anthu akwadziwa kale. Ndikukhulupirira kuti mwina aona kuti ndi munthu osavuta kugulitsa angoganiza zoti awawonjezere teremu
apitirire ngati kuchipaniko kukhala president koma tikaona nzipani zina zingati afford Enoki Chihana timadziwa kuti chipani ndi chawo kukanabwera munthu kwa challenge kuti ine ndifuna achokepo ndilowepo ine zitengera zimavuta zitengera kuti Chihana okha afuna kuti ine ndifuna ndizitaye tabwera ndiponi ena tikaonanso ngati ku DPP apita Muthalika zinalizo panali anthu ambiri amene amafuna apikisane nawo koma zinalizovuta kuti abwere ambiri tinaona ankaonetsa choti ufuna kupikisana nawo koma after some time ananena kuti ife basi tazitaya ayime amenewa nde achikulirewa nde kunokonso atupere muluzi nthawi inake anali president anazisiya kwa Sira Lilian Patelo koma abweranso ndithu momwe ndikuonera maganizo anga ndikuona taona kuti itsikota to elections ndaganiza zoti abwerenso ndithu fuka kumene kuku ndi kumene pamene potikhale clear wakambapo za afford wakambaso apa za Udf anapita ndi tsikotatu anthu amakamba za mwina family politics amene mankhula nawo apa secretary cheno ndi mwana wa Dumbo Lemana amene sanali mmodzi mwa akuluakulu a chipani chimenechi cha Udf mwina zimenezi ukhoza kuyankhula bwanji iweyo ngati mtolankhani sizo ndi waona ndithu zinthu zambiri zinthu ngati zimenezi ukhoza kuyankhula modani nthawi zambiri chipani ine ndimaona kuti zipani zambiri kuno ku Malawi zimakhala za eni ndithu ndimakamba tsiku lina ngakhale tili ku BP kuti kunalibenso wa challenge ama Joyce Banda chipani ndi chawo so pano ku Malawi kunoko zipani zambiri tisamachiteso it's an open secret zipani zambiri zili ndi eni yake zili ndi mafamily ake mwina titha kunena zimene kuti mwina kupatulapo chipani cha MCP chifukwa ndimadziwa kuti ku MCP kulibe umwinimwini even achakwera lero atha kupanga decision anthu nkwawukira mu chipani momwemo kulibe umwinimwini kumene kucha koma tikaona zipani zambiri mdziko muno ndizoti zinayambitsidwa mwina ndi munthu ujakena kwanasira mwana wake tikaona kwa Ford tikaona kuno ku Udf anasira mwana wake zikuyenda choncho ngati mwa family ngati ku DPP tinali cha Bingwa Muthalika anasira chimwene awo nde nzipani zambiri ndithu zinthu zake zimakhala zachonchozo ndi mafotokoza tili kwa Ford ku convention ya Ford kunena kuti ngakhale ku UTM Achilima akanakhota anali moyo lero siku kanatuluka munthu oka challenge ndithu innocent Achilima akanakhala ali moyo munthu sakanatuluka oka challenge vuto ndi mantha kapena anthu alibe ndalama kapena amaopa kuti anayambitsa chinthu munthu ali choti amaopa amadziwa kuti chinthu chito si chathu chifukwa ku Malawi kunoko za chipanizi momwe zimayendera zambiri anthu amadziwa kuti chipani chisi chathu nde ngakhale Achilima ineniyo anthu akanakhoti Achilima ali moyo sindikhulupirira kuti akanabwera ku UTM kunena zoti ane ndikapikisana ndi Achilima akanadziwa kuti chipani chindi chawo koma pano mwina chifukwa choti Achilima palibe ku UTM sonako kwakhala ngati kulibe umwinimwini ku UTM pano kwabweranso anthu ambiri amene akunena kuti akufuna kupikisana mwinanso pa ma convention osa omwe tachita unandifunsa kuti kodi zikusiyana bwanji pa ma convention osa omwe tachita ndikukhulupirira kuti ku UTM convention yawo ikakhalabe yosiyanira nako chifukwa kuli anthu pano pamene atuluka kufuna kupikisana mpando wa president alipo anthu anayi Patricia Kaliata akufuna mpando omwe Newton Kambale Matthews Ntumbuka Adalitso Kabambe onse adzitho akufuna mpando omwewo nde mwina tikaonako zosiyana ngati ku UTM chifukwa kwinaku ma president osapitana opposed koma tikakamba nkhani yakuno ku UDF kuti zikusiyana bwanji ndi kwinaku ndikuona kuti pali kusiyana chifukwa chonena kuti kuno maudindo 20 amene anthu amachita kupikisana maudindo 20 pomwe zimene zitha kufana nako pang'ono ndi zomwe zinachitika ngati ku MCP kuti kunalinso maudindo ambiri amene amapikisana koma ku MCP maudindo ambiri amene amapikisana panalinso maudindo ena ambiri kwa basi omwe anachita kusankhidwa ku chipani pomwe kuno maudindo onse asankhiratu anthu ma delegates achita kuaponyera voti tithanso kusiyanitsako ndi ku Ford maudindo ambiri anapita opposed pomwe kunoko maudindo amene apita opposed ndochepa maudindo ambiri ndoti achita chisankho tikaonanso ku DPP maudindo ambiriso anapitanso opposed pomwe kunoko kusiyana nako osati panali competition yochita kuti bwanji koma ndikutha kuona kuti pali kusiyana chifukwa kuna anthu ma delegates achita kuponya voti kusiyana kwina tikaona ngati momwe zinali ku DPP ndi ku MCP ku MCP kuja umachita kuona kuti kuli nkhondo kwatentha anthu akupikisana kuti ndalama zankhani zimayenda ndipo ndalama masoles anatuluka nduna zimachita kuvomereza kuti kunoti mkundali timapereka kumene ndalama zinayenda tikaona ku DPP tinaona kukomesa komwe kuno panali meeting apo Gadama ndi Alfred Gangata kulimbana kuti aine nzanga iwapereka 10 million panjapo kwa ma delegates
akufuna pange izi zinthu ngati zimenezo kuno sitinazione kunoko kunali ndi chisankho koma sikunali kuti nkoke ochita kuti kusowetsa mtendere ochita otentha bwanji momwe amawerengetsa pa zotsatira za chisankho ine ndimaona ngati wina anena candidate kuti ayizitu mwina atha kubera koma panalibe zimenezo sitinamvenso kuti sitinaonenso mamonita ambiri kuti sitinaonenso mamonita zambiri komanso sitinaonenso anthu ena ali panjapo ndi ma-delegates kuzungulidwa ndi ma-delegates kutolo mabausa fukatu kuti pipi ndiye candidate amatoenda mabausa 6 kukangeresi ena akumadidi mwina zimene zimaonetsa kuti chipani chimwina chili ndi chifungo latha msuzi watha mwina titero nkhani yake ndiyomweyo chipani chomwe chili ndi fungo innocent kumakhala choncho anthu amafuna maudindo mwina tisanapitirire tichezekaye ndi mayi Aisha Adams kuti sotimve kuti zinthu zayenda bwanji iwo anthu amene anali wapampando woyendetsa zonse zochitika pa convention imeneyi mungayifotokoze bwanji convention koma choyamba mwina tikuyamikireni kuti anthu amaona ngati tikachezera dzulo ndoti leronso tikhale pano tsiku lonse mpaka na mwina nkomachokapo madzulo pano koma pano ma-delegates ndithu akukwera m'mabasi akubwerera m'makwawo nthawi yabwino ndithu tikuyamikireni pamenepo koma mungatifotokozere bwanji convention yanu momwe mwayendetsera mungafotokoze bwanji zayenda bwanji zikoma kwambiri ineyo ndithaonena kuti ndine munthu mmodzi amene ndikuyamika mulungu kuti convention yayenda bwino kwambiri zimenenso anthu ena samayembekezera chifukwa chani Aisha Mambo sanayendesepo convention Aisha Mambo sanakhalepo mkomiti ya convention kuyamba kungofikira kukhala wapampando wa komiti yoyendesa convention koma kuti ngakhala ineyo amandiuza kuti mukhale wapampando ndeni madzifunsa kuti koma mwati ndikakwanitsa kuti mwati amatani mmadziwa zinthu zikakhala kuti sunapangepo zimakhala kuti uli nazo kutali pachifukwa chimenecho ndinakumbukira kuti ndinauzidwa kalekalero akakupasani ntchito musakane anthu akudalirani ndinakumbukira mawu amenewo ndinati ineyo izizi ndipanga zitheka koma ngati ubwino wa ine sindimakonda kugwira ntchito pa ine ndekha ngati zinthu andipasa kuti ndi komiti ndimagwirisa ntchito kwambiri azinzanga mu komitimo ndikumandithandiza zinthu nkumayendayenda nkumaoneka dolo ndipo ndimakhulupirira kuti ine ndikaoneka dolo nawo saoneka dolo ine ndikalephera nawo satani alephera ndiye ndinayamba kuyendesa chinthu chija ndi upangiri ochokera kwa anthu osiyanasiyana zonse ndithu zimayenda bwino ngati chipani munaona pakatipo tili ndi mavuto oti ayi anthu amene mukuayita nawo ife sitikuafuna nkhani ija tinalimbana nayo inafika pamene inafika paja poti mpaka ine ufuna kunatula pasi udindo koma mwachifundo cha mulungu chipani ichi chinandiyitana tinakhala pasi tinakambirana zonse zinatha ndipo ndinathokoza kuti I think it's good to be UDF. It's nice. I liked the decision. Titapanga choncho tinafika mpaka I think 4 days ago nachoka kulilongwe kukhala kuno ndazinzanga timakhala tikuyendesa izititere ma fundraising nkati ndithokoze mulungu kuti budget yathu inapitirira 140 miliyoni zinthu zoti ife timati kodi ndalama zotikazitenga kuti koma anthu achikondi anatipasa katundu osiyanasiyana komanso ndalama anthu anasonkha komanso ifeni yake achipani tinazipereka ndithokoza kwambiri ma MP tilipo ochepa koma MP aliyesa anasonkha ndithu kandalama kuti ndi anachitenga chinthu chikuti kukhala chawo ndiye kufikira dzulo mmene timayamba mucha timakhala ndi ma-meeting osiyanasiyana koma ntchito yanga sinali yovuta chifukwa choti ndimathandizidwa ndi azinzanga amenenso anali ndi experience mmene amayendesera convention kufikira lero mwaona zinthu zonse zayenda bwino mmene muonena kuti anthu amayembeza kuti leronso tichezera koma si uyu tikuchoka mmamawa ambuye ndo wabwino alemekezeke ati mukatsiriza chonchi momwe zateremu mukakhaleno pamodzi nkukambirana kuti muyende bwanji akupita chitsogolo ngati UDF kumakaso pa nkhani ya kampeni mukuona kuti kuchita convention imeneyi pamene zikuthandizani kuti ngati UDF chipaniso chikonzeke chifukwa ndikuona ngati chipani chinazizira pakatipo zona titaonera kuti chinazizira ndipo chinazizira muzifukwa komano mmene mwaonera apapa kuti komiti imeneyi mmene zateromo anthu a UDF ayipasa mphamvu mandate kuti pitani mukagwire ntchito
mmene anenera president from here tikakumana tikagwirizana kuti kodi tiyenda ulendo wake otani ukhale otani kodi wakhotakota kodi ndi wa straight kodi titani ndiye ngati komiti tikagwirizana mmene tingachitire koma cholinga cha maulendo onsewo monse mmene tizikagwirizana ndikuyang'ana kutsogolo kuti tikufuna kutenga boma chaka chammawa ndiye zili ndi ife kuyenda mosalongosoka zili ndi ife kuyenda mosalongosoka kuti cholinga chathu chitheke koma ndimakhala ndi chikhulupiriro kuti wina aliyense akafuna kuti ndikufuna icho amagwira ntchito moyang'ana chimene chija kuti akachipeze ifenso a UDF tipanga chimodzimodzi kuti chimene chija tikachipeze makamaka tigwiritsa ntchito mavuto amene ali mdziko muno kodi amalawi akukumana ndi mavuto otani kodi mavuto amene watithana nawo bwanji boma lililonse likakhala pa mpando lili ndi zabwino zimene limapanga komanso zili ndi zofowoka zimene anthu amadandaula monga kuno amalawi akudandaula ife a UDF ndatsimikizira amalawi kuti zabwino zimene akupanga Amalawi Congress Party ife tizapitiriza sindingazitchule pano kuti ichi ndi ichi ndikudziwa kuti anthu akuona icho chabwino icho choyipa ndipo tizatenga bomali kuti tithese mavuto amene alipo tizapitirire nzabwinonse ayi tathokoza zikomo kwambiri kunyadirani mayi ndithudi pamenepo Aisha ndithu zikomo kwambiri Aisha Adams Mambo kufotokozerapo momwe convention imeneyi Innocent yayendera koma ndimati mwina tisanapitirire kuwafotokozera Malawi zinanso zomwe zinachitika kuno mwina Malawi atha kufunitsitsa kuti adziwe kuti kodi ndi ndani amene apambana pa masankho omwe achitika kuno ndiye ndimati ndingowatengera kwa Malawi ndafotokozere kuti kodi kuno zisankho zayenda bwanji ndipo amene apambana ndi ndani panali mpando umene wa youth wing ku youth wing kwakuti kumakhaso ndithu treasure general kumene kwamene apambana ndi Aoma Kadewere ndipo panali mpandonso umene ku youth wing komweko atinso kumakhala ndithu president ndipo pa mpando umenewo amene wapambana ndi Yusuf Taibu ndipo pa mpando wa women wing secretary general kumene kumbali ya azimayi amene apambana nda Janet Gwaza ndipo president ku wing ya azimayi amene apambana ndi Aisha Adams mpando wa director of research pa national level kumene kwamene apambana ndi Aisha Maundala ndipo mpando wa deputy national director of political affairs kumeneko amene apambana ndi Mr Gilbert ndipo mpando wa national director of political affairs omwe apambana kumeneko ndi Yusuf Mwawa ndipo mpando umene wa deputy national organizing secretary kumeneko amene apambana tikhale tikufufuzanso kuti kodi sane muyawoita ndi ndani koma ndatupere ndipo mpando umene wa deputy national director of elections amene apambana so pamene panda Mr Musa ndipo mpando wa national director of elections amene apambana nda Yusuf Usambo mpando wa national director of campaign amene apambana nda Esther Jolobala ndipo treasurer general wa chipanichi pa national level tsopano ndiyo yani Mponera ndipo mpando wa deputy publicity secretary amene apambana nda Labani Chirungo ndipo mpando wa publicity secretary apambana ndi Dyson Jangia ndipo mpando wa secretary general pa national level amene apambana nda Generalino Leman ndipo second vice president wa chipanichi tsopano ndi Victoria Mponera ndiye panali ena omwe amapikisana nawo so mipando ikuluikulu komanso amene timadziwa kuti ndi akuluakulu mchipanichi ngati pa mpando umene wa secretary general ena amene ali odziwika bwino mchipani momwe agwa ndi Akeni Ndaga ndithu agwa pa mpando umenewu wa secretary general ndipo Michael Anthony amene wanso ndithu ndi biggest casualty pa mpando wa first vice president ndipo tamvanso ndithu kuti Anedi Poya nawonso ndithu sizinayende pa chisankho chimenechi Innocent mmenemo ndithu mene zakhalira kuti anthu amenewa sizinayende bwino anthu amene timaona ngati ndi nkhalakale amene zimayenera kukhala mwina automatic kuti mwina achite bwino mipando ngati imeneyi ndaonako kubwera kwa Generalino Leman 36 years old wasankhidwa ngati secretary general mwina ukumudziwa motani kwa ine ndimaona ngati ndi wachilendo mwina UDF yapanga step ina yotenga achinyamata kupatsa ma position akuluakulu anafotokoza zimenezi dzulo atupere muluzi kuti kubwere nkhope zina zoti Malawi sakuzidziwa ngati pandale akuti ndi chikhumbokhumbo chawo ndithu kuti adzagwire ntchito ndi anthu atsopano akuti izi zomangobweretsa anthu omwewo
kumangobweretsa anthu andale ake omwewo enaso kupita nawo mpaka na mboma akuti iwo maganizo awo ndoti zimene zizitha ati even boma lawo iwo atatawina chisankho cha chaka chamawa ati sadzakhala ndi anthu amene timadziwa pandalewa akuti akuona kuti pakufunika anthu atsopano pakufunika anthu achinyamata akuti atenge chipani komanso dziko lino anafotokozanso Abakili Muluzi omwenso ndi former president komanso wa dziko komanso achipanichi panopa ndi patron anafotokoza kunena kuti akuona kuti chipani cha UDF chibweretsa anyamata anazafotokozanso mochita ngati akucheza kuti ine ndimafuna nditayimira koma ndaona momwe alili achinyamata andigwetsa sindipanga zimenezo nde ndaonanso ndithu kuti ngakhale pa mndandanda wawo mwe amapikisana ambiri ndi nkhope ndithu zanyuwani ambiri amene amapikisana pamene pakali ndithu ndi ochepa koma ambiri ndithu ndi nkhope zanyuwani pandale omwe amapikisana ndithu ku msonkhano uno mwinaso ankani sipanali nkoke kuti bwanji chifukwa tikang'ana kuzipani zina kucha kumakhala anthu amene amapikisana amene pali nkoke ndiotinso anthu anako ndi nkhalakale pandale komanso amakhaso kuti anthu oti anachoka kuzipani zina ayenda ndithu nzipani zingapo mwina chipani china chilichonse mdziko muno alowamo kunokuoneka ngati ambiri wa soyenda kunoko inenso naona choncho kuti pali ngati kaloyote ku chipaniku pali anthu ena ake kuti a UDF ochikhalire na UDF sanachokepo ndi a UDF basi ambiri amene ndinaona kunoko zinali mwachonchomwe anthu oti akalekale oti timadziwa kalekale oti awa ndi a UDF mpaka naliro akanali mchipani chiti pomwe panopo matuka ayenda ku zipani zina olo kukafika mpaka na ku chipani cholamulo umakapeza kuti munthu yemwe anali ku MCP anachoka ku MCP kucha anapita ku UDF wachoka ku UDF anakagwiraso nda bingu ku DPP wabwereranso ku MCP kena kwazachokanso ku MCP kucha wakalowa pipi wachoka mu pipi kena kwaso uyo wabwereranso anakhalako nduna munthu ameneyo boma lililonse akukhala nduna mpaka na pano pamwinaso aliso ndunaso kukongeresiku kukongeresiyoso kuchoka mawa azasinthaso azapita kwina koma kuli boma pamene kumaliza kathe 2025 UDF nena kuti ipita payokha amene akufuna kuajoyina adziwe kuti candidate ndi Udf Muluzi enawo abwera ngati ongothandizira amwina ukuona UDF kuti ikunena izichokera pasi pa mtima 2025 Udf Muluzi akhoza kukhala tochipera anthu ena akungobwera othandizira Innocent momwe ndikuzidziwira andale kulankhula kwawo kumakhala kumeneko chifukwa pano panali zipani zosiyana-siyana momwe Udf Muluzi amafotokoza statement manager tinaona panalinso ngakhale zipani zina zomwe kwa ine ndikukhulupiranso kuti kwa Malawi ena ndi zipani zikuluzikulu mpaka dali pano mdziko muno kuyerekeza ndi UDF ngati DPP panopa momwe ilili sungayelekeze ndi UDF mphamvu zake izo zonse sizochitanso tayi tiyeni tikanenere kumbali ayi momwe ilili panopa ngati DPP ndi chipani chotibe pa ground chikanali nditi mphamvu olo mwina ngati ku MCP amakhala nkumachita zokambirana amachita zokambirana kumaona DPP kuti ndani ndiye muno munali zipani zambiri kumaso zipani zina zomwe zili ku opposition koma zikanali kobe ndi strength ndiye Udf Muluzi anayankhula statement manager ine nditakhalapo atayankhula zimene zita ndinali pa phone mpaka na naisi akaye ndikuyang'ana atupere kuti kodi ali serious ndaona kuti munthu uyu ali serious momwe adzigugudira koma ukandifunsa pandale ukandifunsa maganizo anga pandale anthu andale amayankhula zimene zija atha kuyankhula zimene zija mmawa ndikukachitadi zomwezo kuti iwo ndikukayima pawokha kapena iwo ndikukakhala pa ballot kuti anthu ena wapeza achite kuwapanga support koma notuti atsogoze president anthu enawo zitha kutheka zimenezo athadi kukayimira atupere chaka chamawa yekha kuwina amalawi koma ayanke kuwina ndi zindivuta Innocent kopano momwene ndikuonera atupere statement yomwe anayankhula ija mmaganizo anga atha kukayimira chaka chamawa kukakhadi pa ballot komanso ngati sadzakhala pa ballot chaka chamawa I will not be shocked chifukwa andale kulankhula kwawo kumeneko atha kukhala panopa amene ndaona amene abwerera kulankhula kuti ife we are targeting Malayas ndi afford mtsogoleri wawo momwe ku convention kwawo zinalili sakukakhala pa ballot akufuna alliance ndipo momwe zikuonekera apita ku TPP koma noti kayang'anira ngati Udf Muluzi ndi UDF ine maganizo anga ndikuona kuti anthu amenewa apita ndithu ku alliance
koma ngati sapita ku alliance iwo nkulimbikira kuti fe chipani chathu ndi candidate wathu tipita tikalowa pa ballot, ine I will be shocked. Koma ngati akalowe ndithu ku alliance mwina nkupita kuti akachita bargain for udindo wina wake kuti atupere apita umeneko for udindo wina wake, I will not be shocked. Chifukwa ndale ndi momwe amayankhulira kuno kunali zipani zambiri usungachite kumaonetsa kuti ayiso ine ndili pansika ndi akugula ndalama zochepa. Ukamaonetsa kuti I don't think ndi wina ndili pansika akupatsa ujeni ofa yochepa akugula mochipa, koma ukamaonetsa kuti neso I feel kuti ndilimo I can do this, anthu ajaso amazati uyu mkazi ndodula ndiye tipange give up kuti UDF singagwire ntchito ndi MCP pachitika zinthu zambiri. Opinion yako no ngati mtolankhani wapanga ndale wapanga cover politics mochuluka MCP ndi UDF mmene zinthu zakhalira apa tipange give up kuti sangagwire ntchito limodzi. Innocent ndikumakonda kuyankhula kuti afford momwe ikonekera ikupita ku DPP anthu ndithu apanga zimodzi izozo ndi 100% I'm sure kuti anthu akupanga zimodzi ali kumeneko. Komano UDF momwe akuchitira zinthu zawo ine ngati munthu amene ndimatsataso kwambiri za ndalezi munthu akamayankhula ndimamutapa tima statement take tomwe apa ndedzulo tikuwachita interview atupere Muluzi kuseli kuti Wanda anafunsa kunena kuti kodi nthawi inake ku debate munayankhula mawu onena kuti achakwera alibe experience yoyendetsera boma. Lero ndi momwe wachitira munganene chani munthu funso limene lolo imagine tikanapatsa muthalika akanachita kuti chakwera walephera mwakuti koma momwe anankhira atupere Muluzi ndinatola pamenepo anayankha kunena kuti zimene zija zinali zapa debate basi zakale zinali zapa debate zimene zija zinali zapa debate nde ndinazafunsano kuti komabe iniyo pano mutati mwachite rate achakwera kuti achita bwanji mina out of 10 munganene kuti achita bwanji anazembazembaso sana nene kuti iye achakwera achita bwanji pamenepo 1 jafika 2 chabwino 3 tikucheza apa ndaisha mambo anena kuti pali zambiri zimene MCP kuchita ife tikatenga boma tizapitiliza kuchita ziti koma zina zoyipa ife tizazisiya. So pano ukayang'ana momwe zikuchitikira apapa chifukwa so momwe anayankhulira former president dzulo nkhani yokhudza anthumwi ku msonkhano kukana kuti MCP ibwere Bakili Muluzi anayankhula mawu sonena kuti ife chipani chathu ndi momwe munabadwira democracy nde ife sitipanga zinthu zoti ayiso awa akhale uku ife tipanga ndi awo ife timafuna umodzi. Nde anazapitira nkunena kuti ine sindikuona cholakwika kuita na MCP kubwera kuno sindinaone cholakwika kungoti mwina anthu athu sawerenga constitution ya chipani nde they don't know kuti chipani chikodi chili pangodya ziti akuti sakuona cholakwika komanso tikwachita interview kuseni anazayankhula kuti ine ndachakwera timakumana ndiye tikati pateni chifukwa tuine anthu akamayankhula ndimangotota iyo mwakuti ndi ine Innocent momwe ndaonera kuno sindingachite conclude koma momwe anthu ake kuno kwakuyankhulira tinalimo muno ndi DPP momwe mayankhulira kunyoza illustrate direct kunyoza kuti ani awawa mwakuti ndipo panalibenso chabwino chomwe amachiona kuti ku MCP panalibe chabwino chomwe amachiona mwachakwera that's ku DPP koma ukaona kunoko sananyoze MCP kunoko indi anayankhulapo zina mwina zokhudza kuti katangale akupitirira koma ukaona kunoko atupere Muluzi Bakili Muluzi sananyoze MCP ndiye nkhani yonena zoti mgwirizano tisapange rule out anthu awa athu akupezeka mawa mwina achita mgwirizano ndi MCP olo anthu omwewo athu apezeka mawa mwina akapitirira mgwirizano wawo omwe anali nawo ndi DPP
zitha kutheka koma inepo ngowunikira ma statements awo momwe ndinazoonera olonto akhoti ndachoka mwina pa TV pano ndikucheza kunjako ndi anthu mwina ndichafotokoza bwinobwino maganizo koma momwe ndinazoonera innocent anthuwa kunoko tisachite rule out zoti akhoza kuchita zokambirana ndi MCP komanso mwinaso pathaso kukhala kuthekera kuti atha kukambirana ndi DPP koma momwe anayankhulira dzulo si oti nkuwaona kuti ali pa udani ndi MCP no chifukwa sanayankhule ndithu zonyoza MCP kumalo ano ukaona ma convention ena amene anachitika ngati ku DPP kuti anafotokoza kuti apita Muthalika ndithu kumachita konena zimachita onekeratu fuka apita Muthalika mpaka na machito taide olokupeza pansi munthu oti waledzera mbuye tenge sangavotere kongeresa chakwera walephera alibe mwina kuthekera kotere alibe kuthekera kuchitezi amachita kunena ndithu mwamphamvu kutsogoloko ukaona kwa Ford umachita kuona kuti alibe nawo ntchito akunena kuti awalephera ndikumachita point out momwe alephererapo koma ukabwera kuno sakukhala straight pamene popo komanso momwe ndinatsatirira convention ya PP ndimakhalanso nkumazifunsa kuti kodi amayiwa akuti chani sindi mapazi awo kuti ayi mapandi siti zimaoneka ndi umati kwayang'ana ti kodi akuti chani amayiwa ndi ngati ku PP kucha ndi kunoko sizikusiyana kwenikweni ndikoti munthu sungachite conclude kuti awa akupita kwakuti pomwe ngati ma convention ena omwe akhalira munthu umachita kudziwiratu wina alese ngakhale mwana umadziwa kuti awawa akukagwira ntchito ndawuku koma ukangana ku PP sananyoze kwambiri zaboma ili ukangana kunonso sananyoze kwambiri chifukwa ndale za ku Malawi timadziwira kuti awali phazi lawo lili uku malingana pakamwa pawo momwe amayankhulira zanzawo ndale za ku Malawi ndi anthu amayankhula ndi amakatsuka mkamwa pandalepo nde umachita kudziwiratu munthu ngakhale mwana olwa standard 3 amadziwa kuti DPP watu abachizili chonche uko awazili chonche ndithudi chabwino apa Kathe likhulupira kuti zonse zimene unali nazo wafotokoza ndithudi Innocent koma kungotsendera kutsiriza kunena kuti kuno ku UDF convention uthenga waukulu mwina ena amalawi angotipeza kumene sana adziwe kuti kuno chimachitika ndi chani kapena kuti zatha bwanji uthenga waukulu umene wachoka kuno ndonena kuti atupere muluzi amene awapatsaso mphamvu kuti akhale president wa chipani anopost ndipo atupere muluziwa akufotokoza kuti atiwo akakhala pa ballot chaka chamawa chino pa chisankho akutiwo ngatanga kalowe ku alliance sakupita ku alliance ndi ena kuti ngati running mate kapena ngati minister momwe amapangira ena akachita migwirizano akutiwo akupita ndithu kakhala president ndipo anthu obwera akuzapala ubwezi azidziwa zonena zoti akakhale vice mwina ndiwo mwina akakhale a minister ndiwo akuti iye akakhala president ndi panopa afotokozaso kumapetopeto kuti akuwunikiranso mwina nkhani za ma alliance akakhala anthu omwe asankhidwa akakhala pansi ndikukambirana bwinobwino kuti saone nkhani za ma alliance koma akutsindika kuti ndithu iwo wa UDF akubweranso anafotokozaso kunena kuti atapanga kampeni yopsa yomwe amalawi sanayionepo nkomwe akuti kukhala kampeni yoti even zijanapanga 2019 ati zachepa kukhala kampeni yopsa kwa basi ndi akuti amalawi ayembekezere ndithu kuti UDF payokha kapena ena akapeza kuti achite ma alliance koma iwo atatsogoza president wawo wa UDF ati amalawi akhulupirire kuti apambana ndithu ndipo atupere ati atha kukhala president chaka chamawa chino nditsilizire pamenepo chabwino ziko kwambiri Kathe chifukwa chokhala nafe wakhala ndi amalawi kuyambira dzulo kufika na lero pamene ndithu amatipatsira tsatanitsatani wa zomwe zikuchitika ku convention ya chipani chimenechi cha UDF ndiye convention imeneyi inayamba dzulo ma delegates oposa 1000 pafupi 1500 ndi amene anasonkhana kuno amapikisana maudindo 18 onsewo apanga zisankho zotsatira zake zadziwika amene asankha ngati torch bearer mu 2025 ndi atupere muluzi amene akunena kuti iwo adzapita ngati candidate sakupitanso ngati ongothandizira ngati opanga mgwirizano iwo ndi candidate amene
akutsogola. Kuchokera kuno komesa ho mu mzinda wa Blantyre, ndithokoze Kathy Maulidi amene akhala naye limodzi, ndithokoze Howard Tizingomvera amenenso takhala naye limodzi, komanso ndithokoze anthu ena a technical amene atithandizira kuti zithunzi zimenezi muzione tsatanitsatani ameneyu atokufikirani mmakanema anu. Ine dzina langa ndi Innocent Mphongolo, ndathokoza ndasangalala naye pamenepo kuonera kanema wa Times. It's about time. Did you access today's The Daily Times newspaper? What about yesterday's? Visit www.times.mw/e-edition and subscribe to E-Times, the electronic version of the Daily Times, Malawi News and the Sunday Times. Access your electronic copy from anywhere using your electronic gadget. Access news at 1,000 kwacha per day. Access previous editions of news copies. Pay using credit or debit card or mobile money to get instant access. E-Times. It's about time. Excellent customer service is our goal. Contact Customer Experience Center for inquiries, complaints, booking of adverts and other services. This Saturday and every Saturday, tune in to Times Exclusive, where award-winning Brian